Maureen Kirungi, orikwebembera eirwariro rya Buhara Health Centre ya kashatu yayoreka oku obuheereza obu bwahwera abantu omu kyanga kyabo okutunga obuheereza obu batarikukira kuheebwa aha mwanya ogu. Erizooba Sino Mineral Investment Company eriyo ne supportinga medical camp for the people, abantu ba Buhara boona kugira ngu baije baragurize, batureetera abashaho, abashaho mwenda kandi boona baine specialists zaabo, haine ab'amaisho, hariho ab'amatu, hariho ab'amaino, nangwa hariho n'abarikureeba emitsi, abarikureeba thyroid gland, ezo zoona. Congo Dong Sheng, ori dayirekita wa Sino Minerals Investments Company yaayoreka oku kampuni yaabo eriyo neekora ebi okugaruriza omu bantu abu barikukoreramu. We as foreign investment, we cannot just see the business, we need to think about in meantime we improve the economic and health facility, then we try our best. Like us, we are talking cooperate to, to develop. We need to move together. Now we are doing this project. Now this health facilities are the first stage. Before it done small things. Yamba abantu nk'omu omuringo ogutushuganisana n'abantu abu tukorera omu kyanga kyabo. Twareeta obuheereza obumwe okukyebera okukyebera abantu oburwaire obu bakuba baine then okubaragurira n'okubaheereza emibazi. Emibazi ei twakuba tutaine aha kwonka twakireeba ngu abantu baingi nibagyenda nituza kuguma tugireete tugiteeke aha health center 3 egi eya Buhara. Dokita Gilbert Mateeka, orikwebembera eby'amagara omuri Kabale naagira ngu entebeekanisa nk'ezi nizibahwera okuhitsya obuheereza bwingi aha bantu abatarikwebaasa. Camp egi organized n'aba Sino Minerals Investment aba ni team ya Chinese company abararimu hanu obutare so barebire oku barakora mu community egi na benefits ezibaire nibenda ngu bahereze aha bataka benefit z'amagoba agu baiha omu products ezi bariiha aha. Bamwe aha bantu abaatunga obuhwezi omu ntebeekanisa egi baatworeka okwesiima. Nituronda omubazi kandi okugwara ndwire ndwire aha kaina k'omutima aha mpaha nindiibwa nindiibwa n'amaani nibwo obusasi bwabundetsire. Eirwariro rya Buhara Health Centre eya kashatu niritunga abarwaire abari ahagati ya 56 buri izooba ekirikutuma entebeekanisa nk'ezi zaagira omugasho. Amakuru aga gashakwa Job Namanya.